Armeno pe-o giorno de Pasqua avieiva vosciuo che mæ moggê a me fesse un bello castignasso de quello bon, ma a no l'é in graddo. Veuggio arviâ e euve de Pasqua, veuggio arviâ e euve de Pasqua. Ammiæ, mi ve capiscio beniscimo, perché mæ moggê a no l'é in graddo manco de savei cös'o segge o castignasso, figuremmose a fâlo, donca se poemmo intende beniscimo. Me rincresce pe viatri. Mæ moggê a no ne sa. Pòrco quello diao, vegnî via subito, cöse ghe fæ chì drento? Tachi. Pòrca de quella bagascia. Ti parli do diao. L'é a vòtta boña ch'o chiede o divòrçio. E a l'intre. Oh, Segnô cao. Vegnî via, vegnî, maledetta quella miseria. I son e mæ figge che i veuan arviâ e euve. E Pasquetta into prou me gh'abbandoñe, atro che mangiâghe. Noiatri, comme tradiçion, no semmo abituæ a arviâ e euve primma de mezzogiorno, ma l'anno passou e mæ figge son anæ da-i mæ genitori e gh'an fatto arviâ e euve che l'ea 10 do mattin, quindi capî ben che oua da quest'anno l'é ciù diffiçile stâghe derê, perché i veuan sempre fâ quello che ghe pâ a loiatri. Ad ògni mòddo, boña Pasqua, e scusæme pe-o sfeugo. E viatri, o giorno de Pasquetta, cöse l'é che fæ?